Yilecturer yenye zedyunivesithi zeliphondo leMpuma Kapa ezinze kwindawo yakuGompo. Kuthiwa yilecturer yeCollege of Accounting apha kweli phondo leMpuma Kapa, kwenye dyunivesithi ezinkulu kakhulu neneminyaka engaphaya kwekhulu. Kuthiwa igama lale dyunivesithi kukwano-Oleji xa siyi-aaza, kufundisa kwano-Oleji. Kuthiwa igama lelecturer nguGqirha Ndiphiwe. Ifana kuthiwa uzalwa kwaNdiphiwe. Sathi asiyazi ke sana uba inoba yintoni la iphiweyo unono. Abantu abangoobhuti kule dyunivesithi namakhwenkwana amancinane enza i-first year athi awakwazi uconcentrate kwiklasi ye-accounting ngoba uMiss Ndiphiwe usoloko bangxolisa ebaxelela iindaba zabo. Sababuza, niqinisekile bafana kuba nyhani niyangxoliswa nguMiss Ndiphiwe? Ingathi nguMiss o-grounded nje lona, xa simvayo ingathi uyifundisa naseMelika, unifundisa i-credit and debtors. Ngoku yintoni ingxaki yenu? Uthi hayi makatshintshe lo Miss, thina asiconcentrate thina eklasini, uyathanda usingxolisa. Ufike sithi sibabi thina sinxiba kakubi, singabantwana ngobhuti thina sise-trash. Ingathi yena uyi-feminist, athi siyi-part of the problem, toxic masculinity, athe namagama aquzileyo. Babuzisisa bafuna ugqiba, sathi bafana siyandibuza ukugqibela ngoku yinyani le ba niconcentrate eklasini kaMiss Ndiphiwe? Because uMiss Ndiphiwe simbona ingumntu orayithi thina, ingusisi orayithi ofundisayo, bathi hayi sikwazi uconcentrate thina, ingakumbi xa sihleli mhlawumbi kwi-angle ingathi secaleni. Siye sathi asiyazi ke ngokuba yintoni yenzeka apha kwiCollege of Accounting apha kwano-Oleji, ngoba besingayazi thina uba kukho abantu abaze-lecturer abangxolisa abantwana besikolo. Kaloku abanokwazi ukungxolisa abantwana bedyunivesithi, noko sebebadalana ngoku, kukho bhuti abadala, kukho tata abadala, nama-oledi amadala. Bathi abantu abangoosisi nabantu abangoomama bafundi apha kwano-Oleji bathi asinangxaki thina noMiss Ndiphiwe. uMiss Ndiphiwe nguMiss oswiti kakhulu, efunda eMelika, e-University of Alabama, ngoku rayithi akanangxaki. Bathi abantu abangobhuti hayi sinengxaki thina naye, usenza singaconcentrate eklasini, usoloko esixelela uba thina siziyi-trash, usoloko ethetha yi-toxic masculinity. Bathi abantu abangoosisi kutheni nixoka zange wayenza loo nto uMiss Ndiphiwe. uMiss Ndiphiwe ufika afundise i-accounting yakhe emveni kokemke. Loo nto kubhuti hayi kodwa zikho rayithi thina uba sifundiswe ngulaa mntu, nalokho yakhe imnyama ingathi uzilile. Siyoyika thina, siyoyika umntu ongathi uzilile thina. Kodwa aniyazi into eniyifuna abantu abangobhuti bakano-Oleji abenza i-accounting. Ogqiba kothiwa uMiss Ndiphiwe akayi kwandawo uzohlala. Siye sabiza omnye umfana kuthiwa ngumsikeleli owenza i-second year, sathi msikeleli kwenzeka ntoni kule klasini ye-accounting, kutheni nikhalaza nje? Umsikeleli wathethela emazinyweni wathi ucela angachazwa ifani yakuba ngubani, kodwa ufunda kule dyunivesithi. Wathi ingxaki thina xa sibona thina uMiss Ndiphiwe thina ingathi ubhake konobhaka thina sive singaconcentrate sicinga ezinye izinto thina, kaloku uphakele loo nto. Sathi yiyo loo nto ke ngoku ningazithethi, asizubaxelela abaphulaphula se-CNBC. It's fine, you can leave msikeleli and go back to class, bye. Iindaba ze-CNBC apha kuChannel 841. Elami igama ndingundodakazi esoloko ijinga izitixo zekuwo, inxiba izipekisi ezikulu, ihleli nje njengotakabhoyi. Ndizalwa kwaMafevuka, ndilapha kwenye dyunivesithi zeliphondo leMpuma Kapa. Ndizoku-understanda ukuba zithini concerns zabafundi, ingakumbi aba bangamadoda. Paying it off is not gonna clear your negative history. You have to sweep it. Make it as if the account never exists. That results in a higher score.